Austrália apoia orsamentu 700.000 hodi finansia formasaun ba médiku timoroan. Benefisiáriu sira sei hasai pós-graduasaun iha medisina jerál. Haree ba númeru médiku timoroan ne'ebé sei menus iha fasilidade saúde sira, Ministériu Saúde kolabora ho Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Hospital Nasionál no Institutu Nasionál Saúde Públika Timor-Leste, sei halo rekrutamentu ba pesoál saúde sira ne'ebé servisu iha área rurál atu tuir kursu pós-graduadu iha medisina jerál. Benefisiáriu husi programa ne'e sei estuda iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e ho durasaun tinan 2. Ministra Saúde konsidera programa ida-ne'e importante atu eleva abilidade téknika pesoál saúde sira-nian. Ida-ne'e bele haforsa di'ak liután Fakuldade Medisina, ne'ebé ita sei hetan apoiu mentoria husi espesialista Universidade Austrália nian. Kursu diploma pós-graduadu subespesialista i foka liu ba iha medisina familiár, ho ninia kurríkulu ne'ebé mak aprova ona husi Ministru Ensinu Superiór, em koordenasaun liuhusi UNTL, hanesan baze forte ida atu prepara Institutu Nasionál atu treinu médiku espesialista sira iha futuru, ho kedas ninia prosesu akreditasaun ne'ebé kredivel. Prestasaun kuidadu saúde ho kualidade iha nivel komunidade sira hotu sei hafasil família sira atu asesu ba asisténsia saúde ne'ebé sira presiza, no mós hamenus númeru referál pasiente sira ba iha nivel saúde sekundária, tersiária, no mós ba iha transferénsia rai-liur. Ita prepara kondisaun komesa hahú agora, no mós ita haree ba evolusaun ba iha tinan hirak tuirmai. Embaixadór Austrália iha Timor-Leste promete, governu Austrália sei apoia nonu governu hodi hadi'a saúde primária iha Timor-Leste. We know that Timor-Leste needs Ami hatene katak Timor presiza doutór treinadu ho di'ak iha sentru saúde, hodi fornese kuidadu saúde ba komunidade ne'ebé besik liu ba komunidade sira-nia uma. Ami mós komprende Ministériu Saúde nia prioridade hodi hasa'e asesu ba kuidadu espesialista iha Timor, no mós hodi redús husi referál ba nasaun liur ne'ebé ke ita hatene katak kustu boot tebes. Daudaun ne'e médiku klínika jerál hamutuk 1000 resin, ne'ebé kompostu husi médiku jerál 900 resin no espesialista 70 resin. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.